Ach, wat schall ik lang överleggen? Ik nehm de Wahnung. Ogenblick mal, aver ik warr de Wahnung nehmen. Maakt Se doch en WG op. Afmaakt. Afmaakt. Vun een Dag op den annern hett sien Söhn em denn in't Heim afschaven. In de Seniorenresidenz is dat doch schöön. Wenn dat doch so schöön is, denn gah du doch hen. So'n jungen Keerl, dat is krank. Dörv ik villicht ok mal wat? Nee! Sie sind vorläufig festgenommen. Ik bün nich dor! So wat wüllt wi hier nich hebben. Vadder! Un nu rut! Dat is nett von Gott, Champagner? Ja. To'n Fröhstück? Ja!